Hallo Leute, willkommen zu einem neuen Let's Play and Talk Disco Elysium. Es ist Freitag, 22. Juli 2022, 21:48 Uhr. Und ja, es ist heute ein bisschen später geworden mit der Aufnahme. Und ich hoffe, dass das Video nicht zu groß ist, damit ich das alles noch bis morgen fertig bekomme. Entschuldigung, Frosch im Hals. Ja, aber wird schon. Und es ist Grund zur Freude, denn das Wochenende steht vor der Tür. Ich hoffe, ihr hattet einen schönen Tag heute. Und ja, wir sind hier zurück. Und ja, haben in der letzten Folge mit Efrat gesprochen. Und ja, wir müssen uns jetzt einen Schlüssel besorgen von Manjana. Wir müssen rausfinden, was im im Whirling mit dem Borscht los ist. Ja. Und halt das Übliche. Wir können hier... Schädelmesser wird uns helfen, hoffe ich, den Toten abzuhängen. Und ja, dann bauen wir das, arbeiten wir das jetzt mal ab. Gucken, wie weit wir kommen. Jo. Los geht's. Also hier können wir jetzt mal raus, wir haben hier geguckt, hier war ja nichts mehr. Und so. Ja, was ist denn jetzt? Wow. So. Oh, tut mir leid. Oh, hey, mister. I knew you'd be back to talk with old Leo here. Yes, I did. Yes, I did. It's like Lady Larice said when she opened a bathhouse in the basement of my apartment building. They can only get so far before they're aching to get back. And lots of folk really did keep coming back. Ich hätte ein paar Fragen an Sie, wenn Sie nichts dagegen haben. No trouble at all, mister. No trouble at all. It's like that old saying goes. Wisdom withers if not shared. And old Leo is always up for sharing. Ja, wie gibt's nichts Neues. Bye bye. So. Ja, in dem Container waren wir gerade. Hier war ja nichts mehr. Ja, ich muss jetzt mal gucken, wie wir hier runterkommen. Dadurch, nicht wahr? Dadurch. Ja, das ist ein großer Hafen hier. Wir müssen jetzt hier auch genau umgucken. Nicht, dass wir irgendwas übersehen, was vielleicht noch wichtig sein könnte. Weißhund ist Adisch für Waljord. Walfjord. So, ja, das war der Container, den wir nie aufkriegen. Hä? Sollst du runtergehen? Kleine Dussel. A rusting control panel with several knobs. The words marsh and arrête are very, very slightly, even more faded with use. The crane does not return to its original position. It does not move at all. War ja klar. Oh, ja, klar. So. Na, dann haben wir hier alles. Hier noch irgendwas gucken. Da haben wir auch schon waren. Ja, gut. Dann können wir hier wieder raus hier. Jetzt habe ich aber ja auch die Zukunftskarte.
heißt, sollte das nicht mehr so das Problem sein. Gut, gut. So. Ja. The unpromising race pupil returns. Ewart hat sie gebeten, uns dabei zu helfen, die Leiche aus dem Baum zu entfernen. So it was. My unpromising race pupil entered the harbor and used my superior to give me orders. I salute your cunning and will remove the body from the tree with my bare hands. Lieber nicht. Handschuhe. You're so noble, Measurehead. There's a but. But while I am gone, someone must stand guard on the bridge. That someone needs to be you. Both of you. Lieutenant, was ist, wenn wir das nicht machen wollen? This is the uncomfortable result of not taking it down ourselves. I can live with a compromise. Na gut. Listen to your little friend. He is wise in his childlike way. His mysterious race may yet prove fierce competition to my heroic haplogroup. Na schön. Ich warte hier, während Schädelmesser weg ist. Babe, see that they stay here the whole time. Oh. The woman's gaze follows Measurehead as he leaves. So, you guys are like cops or something? Ja, wir vertreten hier das Gesetz. Cool. I like men with guns and power. I'm Katya, by the way. Hi, Katja. You hear that? That sound. He's breaking something. Yeah, Jean-Luc must be really tearing it up over there. I wish I could see it. Ich würde es auch gerne sehen. Ich nicht. Ich habe schon mehr als genug von dieser Leiche gesehen. Look at you! RCM rent-a-cops! Guarding that bridge like Everett's lapdogs! Is this where it's at now? The RCM is for sale! Was? And who are you? What is your business here? Why are your clothes 4 sizes too small for you? Ich arbeite mit wem ich will. Ja, ich bin ein unglaublich korrupter Bulle. Korrupt bei jeder Gelegenheit, die sie mir bietet. Geht sie nichts an. Ja, nee. Ich arbeite mit wem ich will. A shrill laughter interrupts you, echoing across Martinez. It's Kuno. The man turns to look behind him at the behemoth appearing around the corner, approaching him, walking past him. Ooh. He's back. The corpse has been removed from the tree. Stand down and congratulate yourself. You have sided with Ray's victory today. Wir haben uns auf gar keine Seite geschlagen, sondern getan, was wir tun mussten, um die Ordnung aufrechtzuerhalten. Danke für Ihre Mithilfe, Schädelmesser. Jo. Farewell, ham sandwich. You are a union man from now on. I don't think so. Sehr schön. So, dann haben wir den hoch. Das ist doch sehr feierlich. So. Hallo. So,
How'd you like our harbor? You've been in there, he means. Talked to the boss man too, probably. War ganz nett. Es ist ein Utopia der Arbeit. Ecke zustimmt. Ja, war ganz nett. It's but a rest area on the path leading across open plains. Bemerkt er feierlich und dreht sich dann mit einem breiten Lächeln im Gesicht zu dir mir um. Right. You talk to the boss, eye to eye, like men of the plain. If you have any more questions, I'm set to talk. Irgendeine Idee, wer den Gehängten auf dem Gewissen hat? The mercenary, eh? Who could have killed him? That's indeed the question. Why even do such a thing? Er schüttelt ernst den Kopf. Der Söldner wurde mit einer bestimmten Art von Spanngurt gelyncht, die häufig dort zum Einsatz kommt, wo schwere Lasten transportiert werden. Zum Beispiel in Häfen. Die Hafengegend erscheint mir ebenso, aber überaus verdächtig. Was denken Sie? Haben die Hafenarbeiter etwas mit dem Mord zu tun? Nö, dann lieber das Erste. What a thought! Why would noble workers resort to such a thing? Unless they were pushed, of course. Aha. Inwiefern getrieben? Your dead guy was an enemy combatant. Augenblick mal, was soll das heißen? He was an agent of the opposition, attempting to undermine our honorable efforts. Haben Sie ihn getötet? I ain't the murdering type, but that's just me. Large organizations like our union have all sorts of men, with all sorts of skills. Okay. He's not lying about not doing it himself. Ja, das konnte ich mir auch nicht vorstellen. Understood. This has been of limited use. Still, thank you. No problem. I wish the best to you in your search. Sure, I'm glad it's not my search. Er nimmt einen Schluck aus seinem Flachmann. Efrat hat gesagt, Sie hätten einen Schlüssel für eine Tür. A key, huh? What door is this key supposed to open? Ich hätte gehofft, dass Sie mir das sagen können. Denn Of course. I got you. You don't know anything. er berührt seinen Nasenflügel und zwinkert kurz. I got that key right here. And let me tell you, it's mighty good of you to help us out during the strike. Working class solidarity, as they say. Ich habe eine Gelegenheit gesehen und ergriffen. Ich lasse mir kein Geschäft entgehen. Ich habe etwas über einen Schnüffel gehört, der seine Nase in hiesige Angelegenheiten steckt. Und zwar eine ziemlich fremde Nase, falls Sie verstehen, was ich meine. Zwinker. Ich öffne diese Tür nicht für mich. Ich öffne sie für alle Arbeiter. Ich mache das gelegentlich nicht aus politischen Gründen. I knew this man was a commie. And it's a good thing you're doing too. Thanks. Ja, What you're looking for is a basement door behind the greenhouse. That's behind the whirling in rags. ja, weiß ich. That's all I know. Our organization is what you call compartmentalized. Means we keep out of each other's business. Okay, Okay, but where did you get the key from? gute Frage. The janitor gave it to me. Nice fella. We talked about life and things that really, truly matter. Sein Blick schweift in die Ferne. None of this mess we're in. This jiving and juggling. What's it for? To feed our children, I guess. Gibt es sonst noch irgendwas, was ich über diesen Auftrag wissen muss? Über diesen Schnüffler, wann er zu Hause ist? I'm more of a philosophical dock worker. I like to talk about the big picture stuff. Who I am, who you are, what we are fighting for. Er nimmt einen großen Schluck aus seinem Flachmann. He means he's not going to tell you cause he doesn't know. But he will shoot his mouth off with you now that you're working for Everard. Wissen Sie eigentlich irgendwas über die Hardy Boys? Los Ardis? They're an independent militant group. A bit too high-strung, but it comes with the responsibility. They're sort of like you. Preserve the rule of law and all that. Except it's Everard's law. But really, they're just like you. Warum streiken Sie? We're negotiating our share. Über Ihre Beteiligung? Aye. Er wirkt sehr zufrieden. Moment, also es geht nicht um Löhne und Renten, oder? This stuff, they already covered.
Aha. Sollen sie da nicht dankbar sein? Das ist deutlich mehr, als die meisten Leute hier haben. Und manchmal bekommen sie Zusatzleistungen, das ist doch was. Egal, wie viel man den Wölfe auffüttert. The wolf always wants more. I like wolves. Wie groß soll ihre Beteiligung denn ausfallen? All of it. However, right now we want all the harbor workers to be on the company's board, so they could take part in the decision-making process. Das wäre aber ein verdammt großer Vorstand. This seditious talk sounds like communism. Just so we're on the same page, communism is basically wanting to kill the rich people or deporting them to a labor camp in southeast Grad. But don't say that out loud if you're a communist. Der Boss, Herr Frat, was könnten Sie mir über ihn erzählen? I think it's best you make up your own mind now that you've met him. In my eyes, he is a capable organizer and a decent businessman. Was macht man denn als Boss der Gewerkschaft überhaupt? I guess you kind of get to be the village chief. He oversees the harbor, makes deals with the owners or other relevant parties, watches out for his own. By that, you mean corruption? By heavens, why would it not be corrupt? We live in a harsh and disordered world, see? And in this world, the old man is corrupt for our benefit, and we know it. Appreciate it even. He is, personally, not too lavish. Auf mich hat dieser Schreibtisch schon verschwenderisch gewirkt. Wir haben recht, er ist ein wahrer Asket. Ja, bestimmt. He is reasonably lavish, sure. That's his prerogative. It's not like you want a saintly demeanor on a corrupt motherfucker. That would be a manipulative illusion. Ja, wahrscheinlich. Besides, there are no non-corrupt systems in the world anyway. And moralism is the most corrupt of them all. Entschuldigung. This man has political theory, and it has not failed him today. Sind Sie Kommunist? No. I don't think I'm a communist. Seeing something of value and saying I want it all to myself is a much older and simpler notion. No science to it at all. Das stimmt. Even a weak child can think it. The only things holding someone back are I can't and I shouldn't. Stimmt, genau, Bruder. Ja, cool. Die sollen sich nicht nehmen, was ihnen nicht gehört. Then how can anything ever be mine? But that's okay. We don't have to agree. The prairie is wide enough for all of us. Ich scheine viel Zeit damit verbracht zu haben, über die politische Lage nachzudenken. Sure, I've had the necessary free time. Fortunately, there's always time. Breitet seine Arme weit aus, um mit der Spanne zu verdeutlichen, wie viel Zeit er hat. The look in his brown eyes conjures up an understanding. For him, having command of his time is the most important thing. It all comes together now. The way he speaks about scabs, his general attitude. He's a follower of a 500-year-old Franco-Nigerian Boyadero code, itself an appropriation of Vespertine cool. That of a noble peasant or a traveling herdsman. True to yourself, independent in your actions, loyal to your friends. Bin ich hier ein Boyadero? No, Ich könnte... no. What? The man sits on the railing, his hands reaching far and wide. Yet it feels as if he could, effortlessly, go even wider, if need be. An endless torrent of time. Okay. Ja, war schön mit Ihnen zu reden. Ich muss los. Interesting. So, spätestens Viertel vor 5. Oh, wir haben hier noch mal einen Fähigkeitspunkt. Den können wir ja auch noch machen. Ein Psyche muss ich ein bisschen auf jeden Fall ein. Ich überhaupt nicht was. Empathie, Willenskraft. Genug Kopfgeist noch erhöhen? So.
Ausdauer kann ich erhöhen. Das kann ich alles noch erhöhen. Das ist sehr schön. Körperliche Kontrolle übernehmen. Drohe den Leuten. Ja, das will ich nicht. Oder der Nackenhaare werden eine zweite Stadt. Körperapparat. Die Muskelspiel genießt Organe. Ausdauer. So. Ja, wo gehen wir denn da jetzt als erstes hin? Und wir zum Geier, genau. Ja, jetzt noch René. Ja. Ja, jetzt gehen wir erstmal nach der Leiche gucken. Nein, nicht der Song. Kriege ich wieder einen auf den Deckel. Ja, aber das ist doch schon schön. Da haben wir doch jetzt schon einiges erreicht in den letzten Folgen, wenn man bedenkt, wie langsam wir vorher vorangekommen sind. Aber jetzt haben wir unsere Mantel. Wir wissen, wo unsere Pistole ist. Was ist denn hier jetzt los? Was zu sagen? You missed a good show before. A kid came by and completely fucked the tree to pieces. He fucked the tree up! Fucked it good! It was porno! You need to act decisively. It's Kuno. Use Kuno words. Aber das Körper zu benutzen, das gehört in die Vergangenheit. Nur Vollidioten reden so. Glückwunsch, Kuno, du hast gerade bewiesen, dass du ein Vollidiot bist. Ja, Kinder, ja. Ich nicke zustimmt. Aber meint ihr nicht, der Wüsten kippte? Nee. Kinder, das war alles oberflächlich. Das Rassenmysterium gründet tiefer, als ihr verstehen könntet. Schade, das hätte ich gern gesehen. Ja, genau. Nur Vollidioten reden so. Glückwunsch, Kuno, du hast gerade bewiesen, dass du ein Vollidiot bist. Genau. Stop choking, Kuno! The faggot has got you in a chokehold! Tja. Kuno's not fucking choking. Er wischt sich dramatisch über die Stirn, als würde er in Schweiß ausbrechen. Aber ich wurde zum Schwitzen gebracht. Wer so reaktionäre Scheiße von sich gibt, hat es nicht anders verdient. Genau. Like fuck you did. Kuno's gonna keep saying kipped forever now. Kipped. Er bekommt nur 2 Kippen zustande, bevor er husten muss. Shit. The fuck did you want anyway? You got your fuck bag down. Now let's talk normal shit. Ach, jetzt willst du also ganz normal mit mir reden, hm? Yes. Kuno wants a normal conversation. Ask normal shit, please. Oh, Kuno, reden wir doch mal über deinen Schuppen. The fuck do you want with it? Good call, Pigmeister. Don't come and talk to Kuno about his kingdom. Klapper. Kuno doesn't fucking care. So. Ja, was kriegen wir da hin? Das wird ja so lange nicht dauern. The corpse lies on the ground among the remains of an absolutely demolished pinewood branch. It's gently laid on one side. Ein herrlicher Anblick. Wisch mir eine Träne aus dem Auge. Naja, runter ist runter. Feuerstoff zurückhaltender Art. Gute Arbeit. Wasserweiser, rassentheoretischer Mentor. Ja, naja, runter ist runter. Mr. Measurehead has done a good job. Nothing is too broken or compromised. The victim is ready for a field autopsy. Eine Leichenschau vor Ort? Yes. 1. Investigation of the scene. 2. Initial examination of the victim. 3. Field autopsy. 4. Transportation of the body to the morgue. We are on number 3. Ja, danke. The RCM's 4-phase murder scene processing manual. The fuck are they on about?
Klar. Cop's gonna cut his shit up. Haben wir niemanden anderen dafür? Einen Arzt vielleicht? No, you and I are detectives. The honorary rank of detective signifies our ability to handle the entire incident chain. From autopsy to cleanup, to social work, everything. Moment mal, Detective ist ein Ehrenrang? An honor and a burden attached to your rank once you've proven yourself able. Usually after 5 to 8 years of field work. Mine is Lieutenant Detective. Ja, ich fühle mich wie ein Detective. You are. Your station would not have assigned you on this case if you weren't. Oh. Now, Ja, sehr The gut. lieutenant adjusts his glasses and takes a deep breath. Versucht dem Toten die Stiefel auszuziehen. I thought we decided to leave it to processing. Ach, jetzt auf Let's not einmal. turn this into some kind of circus. Damn it. This is turning into some sort of mega puzzle. Okay, so you can sneak out of your room maybe, after he's gone asleep. Zuallererst, was genau ist eine Leichenschau vor Ort? Come on, officer. You know what a field autopsy is. You've done 100 of them. Yeah, maybe. I don't remember. What you do know is, at 18.9 kilometers, the dormant shield volcano, Corpus Mundi, is the world's highest summit, and the failure of the 38 single, Et puis descend, to crack the top 20, was the death knell of disco. But what a field autopsy is, you have no idea. Warum weißt du denn das nicht? Nochmal. Warum weißt du das denn nicht? Bist du eigentlich zu irgendwas zu gebrauchen? Dein zweites Paar Handschuhe? You must have me confused with the Copperpedia. Das ist die Bullen-Enzyklopädie. Ich muss mit dir reden. You, sir, you are the Copperpedia. Oh Mann. Und dein zweites Paar Handschuhe? Unfortunately, no. Okay. Ich habe Gartenhandschuhe, vielleicht reichen die. They're better than nothing. Tell you what, I perform the anatomical side of things, while you will take notes. Wir füllen einfach das hier aus, richtig? Ich zeige ihm das rosa Formular für die Leichenschau vor Ort in deinem Fallbuch. Ja, logisch, steht doch drauf. That's right. Ich öffne dein Fallbuch und schlage die Seite mit dem Formular für die Leichenschau vor Ort auf. The dead man stares in silence as you crack open the ledger. The bright red paper is covered in boxes and lists, describing the condition of his skin and organs in 3 parts. Above those, an 11-field info form needs filling out first. It begins with, Erstens, assistierender Detective. That's you. Schreibe meine Initialen, HDB, schreibe Harry Dubois. the corpse is indifferent to your scribblings, just lies there. The next box says, Rechtsmedizinische Berichtsnummer. KK57-0803.0815. 0815. Na super. KK equals Kim Kitsuragi. 57 equals Precinct 57, followed by his date 0803 and time of arrival 0815 on the scene. He's indexed the case after himself, not you. Arsch. That's because he doesn't want to bring up the messy question of your initials. Ja, nee. Sollten wir den rechtsmedizinischen Bericht nicht in meinen Namen anlegen? Streng genommen bin ich vor Ihnen am Tatort eingetroffen. Nein, ich notiere es. Next. Name, NA. Next. Geburtsdatum, NA. Alter, Roughly 50. Dry 40. The damage is so extensive, it's better to err on the young side. Nein, 50 schon in Ordnung. The corpse looks ageless, like meat on a hook. Ethnie, Mondial. Fair to olive-skinned,
from the Isola of Muindi. This is as vague as it gets. You might as well say whitish. Whitish. Ich notiere es. The pudgy mess of curdled meat looks neither mondial nor anything other. Geschlecht. Fucky, fucky! Brüllt das kleine Monster überschwänglich. Male. Pigs can have sex! Ich schreibe männlich. Nor does he look male, with his pregnant belly and indistinguishable face. Todesdatum. We're still going with March 4th, 51. Ich schreibe 4.3.51. What else? 9. Body identified by is non-applicable. 10. Case number is the same as the coroner's case. Gut. KK 57 0503 0815 listens motionless, with the cargo belt still around his neck. Only one box remains. 11. Hinweise auf Manipulation. None, at least not after the initial examination. Was genau ist mit Manipulation denn eigentlich gemeint? Ja, das ist ja klar, Fremdeinwirkung so. Also nicht der Tatort, ob der manipuliert wurde. Ob da halt jemand was verändert hat. Nur zu die Leichenflecken dort noch verhängen. Ich bin mir ja nicht so sicher. Von den Fußspuren sieht es doch aus, als sei hier getragen worden. Ihre Meinung, keine Manipulation. Ja, aber genau, wurde er hergetragen. They'd have to have incapacitated and carried him over. This man was more than a match for untrained dogwalkers. Er legt seine Hand auf die Brust des Toten, als bereite er sich auf etwas vor. Your central nervous system recognizes this gesture. It's the stations of the breath. Ecclesiastic, religious in nature, a holdout from pre-DeLorean burial rites. It takes him 2 seconds to perform. Then, We should start the post-mortem. Blättere vor. the corpse cannot feel Kim's hand on his chest. It no longer meaningfully interacts with its surroundings. A thicket of boxes and lists on red copier paper tries to answer why. Äußere Untersuchung, Zusammenfassung. Clothes. The deceased wears armored boots and white briefs. The make of the briefs is Babrodin, I think. Let's see. Er dreht den Körper auf die Seite, um das Etikett der Unterhose zu überprüfen. See, it's happening. Babrodin, yes. Inexpensive. Size M. Color white. The disappointment is palpable. The red-haired thing was expecting something more lurid. Ich notiere es. The rest of the clothes have been removed post-mortem by scavengers in order to get to the victim's ceramic armor. Officers are in search of the missing pieces. Removal of the boots is left for processing. Okay. It would be clever of you to omit the boots altogether, sire. If you are to keep them for yourself, as you ought to, you have deserved them more than anyone else. Ja, notiere The es boot auch. has a serial number. It's E50.100.100. The lines between the plates are in the shape of the alphanumerical. The number is purposefully concealed by the design. Ich notiere es. Tattoos. Er steht auf einem Fuß links, einem Fuß rechts von der Leiche. The upper torso is covered in a single continuous tattoo, resembling a national pattern. It reaches from the right shoulder to the heart. The ink is blue and white. The assistant has a color photograph of the markings, to be added to the case files as document A1. The photo is taken on the scene, using a Trigat Mini. Okay. Notiere es. The deceased has a belt for airlifting cargo around his neck, tied with a hangman's knot. Color yellow. Length 3 meters. There is a buckle on the other end. Notiere es. Well nourished, athletically built, measuring 1.8 meters. Generally consistent with age, about 50. Preservation is good. Ambient temperature below freezing. Body hair is light brown. Distribution is consistent with age. The deceased had male pattern baldness. Hair is combed back, short.
Du bist das der Leiche, bevor du fortfährst. Du schreibst kurz, hellbraun, anlagebedingter Haushalt. Lividity is consistent with hanging. The head is congested. Contusions are present on the head, chest, and thighs. Consistent with stones thrown post-mortem. Low velocity. Der Kuno. Fucking low velocity? You think Kuno doesn't know what you're talking about? Velocity was fucking max. Ja. Talking shit about Kuno's velocity. Ja. In addition, there are bite marks on the face, scalp, and chest. Consistent with predation. Ich notiere es. Ligature mark. Der Lieutenant zieht ein kleines Klappmesser hervor. Während er mit der anderen Hand am Gurt zieht, setzt er die Klinge an, um das Polyester zu durchtrennen. Der Gestank ist entsetzlich. Nach einer Weile ist klar, dass sich das Material nicht schneiden lässt. The steel wiring. There's too much of it. We need to remove the belt so we can get to the ligature mark. You got just the right tool for that. The chain cutters. Dass wir diesen Bolzenschneider haben. Ich hole den Bolzenschneider heraus und leg seine Hände um die Gummigriffe. Always good to think ahead. Now, Er zeigt auf den Gurt, der den Hals des Toten zusammendrückt. we need to cut the belt to see the ligature mark below. Carefully, with as much precision as you can. In Präzision? See, my pig is gonna fuck his head off. No, he ain't. Your pig's a boring fuck. Ja, ich bin Kunos Bulle, das sehe ich auch so. Ich bin nicht dein Bulle, Kuno. Du hältst nach einer guten Stelle zum Ausschneiden Ausschau. The belt is equally tight around the whole circumference of his neck, swelling over the edges like white bread rising from the east. The knot is the weak spot. The chain cutters fit in there, steady now, like a flower arranger. 2 cuts and it should come loose. Okay. Probieren wir jetzt 72%. After some deliberation, you sink the cutters into the knot tying the belt together. You squeeze the rubber handles together, sweat forming on your brow. Ich drücke so fest ich kann. Snap! The knot is slashed. Another cut and the belt falls apart like a flower bouquet, revealing the dead man's neck and the dark red ligature mark around it. The rope rises to a point, leaving a gap in the ligature mark. The suspension point is in the back of the neck. Lieutenant hat sich näher zur Leiche hingekniet. Mit den Fingern fährt er an der tiefroten Rille entlang, bis er zu einer Unterbrechung gelangt. Hemorrhaging is observed on the skin, above and below the ligature mark. The mark is well pronounced, consistent with a drop from 1 or 1.5 meters. Ich notiere es. Chest is intact, normal contour. Abdomen is protuberant. Pelvis intact. Genitalia. Er zieht die Unterhose des Mannes herunter. No! Let's get up and see! Oh Mann. I fucking knew it! Genitalia is male and unremarkable. No evidence of injury. Ich notiere so und hake das Thema ab, ja. Back is symmetrical and intact. Upper and lower extremities are intact, but asymmetrical. There are combat injuries on the right hand, thigh, and hip. Okay. Kriegsverletzung. In addition, I see smaller, residual scars, too numerous to count, covering about 30% of his skin. From wounds sustained over 2, maybe more decades, dispersal and accumulation indicates long and active combat duty. Das sind eine Menge Narben, sehr viel mehr als beim Polizisten. We have a real museum here. Of battles, wars. Ich notiere es. Last item. Hands. Das sind Lieutenant alleine arbeiten. Hands are clean. No sign of a recent struggle. Haben wir da welche erwartet? I was. Maybe I'm just not seeing them. Honestly, the stench is making it hard for me to think at the moment. Ich notiere es. Ooh. That's all for the external. Well done. What next? Ende. So, jetzt müssen wir nämlich kurz hier Pause machen, weil ich habe eh schon überzogen.
Und ich hatte ja gehofft, dass das Video eigentlich kürzer wird. Also nicht kürzer, aber nicht so groß wird. Naja, ich danke vielmals fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, lasst einen Daumen nach oben da. Und ja, wir sehen uns das nächste Mal wieder. Bis dann, alles Gute, bleibt gesund, bleibt sicher. Bye bye, euer Toby.